Yimbo lomtshiti. Yo, ngcolile le nto le. Simphi igama lakhe nguMadanono. uMadanono ngowaseGeorge una 23 uhlala kwenye lokishi phaa kuthiwa kuseLevayi. Usiphanda kwenye indawo xa ibizwa kuthiwa kuseLaneswood. Ngomnye uFriday uMadanono wayepeyile. Uthe xa ibuya esipani wafasa ke waskima waqoma jonga ngoku ndambe noba ngena. Wahamba etavern uthe xa efika phaa wazamnyama itafile wathenga neebhotile zeHennessy. uMadanono ngeze xa sifikile esipotini sifuna ubonakala bona ezinkuni zayo zinamachamba. Laa bhotile yeHennessy ibanjwa apha esandleni ayibekwa phantsi nazazi eziya Bhayi le busy ke phaa igroove etya amachamba egcwala indawo yonke wagilana nalo mjida basemphi igama lakhe basithi nguboyfriend. Uboyfriend noMadanono ke caba abatyani kamnandi batshayisane kulo mgilwano ke between uboyfriend kunye noMadanono. Yo, yawu iHennessy yachithakala yophuka. Yo, uMadanono wayephambene ligeza ba ekuse ngiyazi iHennessy ubani wena okwayithenga iHennessy anana boyfriend athi phaa kuMadanono ekuse iqale yabantoni iHennessy wena unozoba nemali zam zosana phaka isibhet sebenzela code kaskelem 50 landa uthi promo code ifuma 50 rand sana bonus sikhona nezipins phaa eziyi-25 and isindlela zona for free yonke loo nto inika amathuba ukuthi ndibe nemali ndithengele iHennessy nezinye izinto. Yo, uMadanono zangayimamele yonke le fetshi yoskelem 50 to wamfuna esikwini uboyfriend. Yo, yabuyibhutile uMadanono caba kakhonge phaa emanqindini. Yo, boyfriend wambetha wamxhixa wangxisisa wabaleka uMadanono ke waya phaa kuye endlini. uMadanono wathi ufika phaa kuye endlini wathatha isikhali sakhe zange ubuyele ethaveni wacinga uba nobumbalekile ne wahamba waya phaa kuye endlini. uMadanono noboyfriend ngabaphaa kule area 1 ke Lavayi abakhudelanga even nesitato zabo kipa 1 ufike kunomnye. So uMadanono wathatha isikhali sakhe ugathazela uya kulo boyfriend waxa efika phaa kunalawuthi wakhaba icango leroom yakhe. The kanti akekho uboyfriend phaa ebhedini kaboyfriend kwakulele lo sisi basemphi igama lakhe nguSive. uSive laa mjita bebetha uMadanono yiboyfriend kaSive. Wafika uMadanono kulelo uSive phaa erumini. Yo, uMadanono zange bebuzisa enze hanana othi ubona uba yikho iboyfriend kaSive. Yo, wabetha uSive wambetha kuSive umntana abantu uMadanono wamonzakalisa. Abantu baseGeorge bayazi le nto. uMadanono wamrhuqela naphandle. uMadanono zange ayeke umrhuqa wamsa naphaa kuye erumini. Kuthiwa naphaa erumini wafika uMadanono wambetha. Abantu baseGeorge ke bokuxelela uba wamenza ntoni enye phaa erumini kodwa wambetha wamonzakalisa uSive. Wathi wabona uba uSive unconscious wamthatha wamfaka ibhegi kwibhaki wadrayiva naye. Yo, wamlahla kenye indawo yenkunkuma esebheke kwenye igaraji kuthiwa kaTotal wamlahla phaa unconscious wahamba uMadanono. Few hours later enye petrol attendant caba iyatshayisa phaa kuye esipani xa isithi idlula phaa. Man, yabona uSive abiza amapolisa athi fika amapolisa abuza bakenzeka ntoni apha. Amapolisa athathele ubuntsisifayo amaPetrol garage aya amapolisa abonisa amapolisa kangazitsale ayasicreate uMadanono wabanjwa uMadanono. Le incident yenzeke nge-26 ngolohlanu. uMadanono wabanjwa nge-27. Nge-28 uMadanono wafumana ibheyili i-2,500. uSive waphila kodwa mntana abantu yo ubomi bakhe abusafani. Ukwi-wheelchair sithetha nje kwaye kuthiwa ubrain damaged akwazi nothetha. Lo mfana umenzele nto umntanam ngaske agwetywe and then Sive is getting worse and worse. Eli tyala ke lisaqhuba. Le nto yenzeka ngo-2022 ngoku siku-2026 almost 4 years akabikho arrest. Ubomi bukaSive bona bumile. Kuthiwa ke uSive udinga uncedo. As in this instance, Sive Toto has not received any occupational therapy, any psychological therapy, any counseling, any physiotherapy, any speech therapy, nothing from the state that was supposed to be done in order to help her heal and also in order to give her reports that are going to assist her in her case from the psychologist and the medical doctors. Ask contact details if nawe ufuna unceda. Kukhona le petition ke ecela nisayine kuzo ilwe nale bheyili kaMadanono ngoba kuthiwa uMadanono akadeserve uba ngaphandle. Kweli bali ke amakhathi amadama namanzi ayotsha mhla uSive wafumana ijustice. Ndiyava ke kuthiwa bakhona abantu abamthethelayo uMadanono andiyazi abantu baseGeorge bazofakaza.